Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Куыстмызд, газификаци, фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ ӕндӕр скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат фембӕлд Дзауы поселочы цӕрджытимӕ. Юриспруденци, медицинӕ, ахуырад ӕмӕ ӕндӕр специалистты ӕрбангом кӕнын. Фидӕны командӕйы конкурсмӕ дарддӕр ист цӕуы куырдиӕттӕ. Бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын. Александровы номыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддон кафт ӕмӕ зарды ансамблы артисттӕ гастролон туры сты нӕ республикӕйы. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат Дзауы районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Дзауы рынчындон. Иумиаг сисгӕ медицинон уагдоны куыстӕй баззад райгондӕй, фӕлӕ бафиппайдта скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ дӕр ӕмӕ баныфс бавӕрдта, кӕй сӕ иуварс кӕндзысты, уымӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллайы репортаж. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы рынчындон. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон уагдоны ис хорз дохтыртӕ, ӕвзонг специалисттӕ кӕцыты фӕнды кусын ӕмӕ профессионалон рӕзт исын. Ныхас у сифтонг сӕ кӕнын ӕмбӕлон уавӕртӕй, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Здесь три основных направления. То есть есть круглосуточная служба скорой медицинской помощи, есть поликлиническое звено и есть как круглосуточный, так и амбулаторный стационар. Здесь у нас сидит фельдшер скорой медицинской помощи, Здравствуйте. Принимаются вызова. У вас условия как? Нормально, все хорошо. Ничего не вижу, достаточно бедненько, по-моему. Ныридӕгӕн иууыл сӕйрагдӕр у ранӕуӕг кӕнын рынчындоны медицинон ифтонггӕрзтӕ, домдӕуы самал кӕнын нырыккон биохимикон анализатор, аскъуыддзаг кӕнын рентгены фарсы уагдоны рухсытӕм хъӕуы ӕркӕсын. На рентген-визиограф, именно стоматологический, вот здесь у нас помещение, но... Вот это круговая? Это Не круговая, это слишком сложное оборудование для нас, просто хотя бы базовый визиограф. Базовые они были еще в советский период в районах. Из-за того, что он старенький, он вышел из строя. Хорошо, дайте предложение, его можно заменить или починить. Давайте по оборудованию посмотрим, когда мы просим совсем высокотехнологичное, и дальше мы не знаем, кто его будет эксплуатировать, каким образом это будет проходить. Лучше вот оборудование более доступное, его должно быть много, и во всех наших районах они должны быть. Хицӕнӕй ӕруынаффӕ кодтой лабораторион диагностикӕйыл, уыимӕ иумӕ ма онкомаркер раиртӕстытӕн лабораторион фадӕттӕ саразын. Врач-лаборант. Мы пришли кровь сдать. Пожалуйста. Общий анализ делаете? Да. И мочу, и бей. А вот на онко нет. На онкомаркеры, к сожалению. Посмотрите, последний период, то, что касается онкозаболеваний, они расширяются в мире. И в России, и у нас, к сожалению, тоже. Поэтому посмотрите, вот эти анализы, они должны быть доступны для наших жителей. Ситуация должна измениться в части медицины в лучшую сторону. Потому что лицом повернулись к нам медицинские учреждения, не только Бесланская, не только медакадемия, но и московские организации. Это надо использовать. Рынчындонӕн йӕхи потенциал дӕр домдӕуы ӕххӕстбӕрцӕй скусын кӕнын. Ног агъуысты операцион хатӕнӕй абон онг нырма пайдагонд нӕ цӕуы. Сӕйраг дохтыр Коцты Сергей фӕндон бахаста ам бынаты аразын афтӕ хуынгӕ малоинвазивон операцитӕ. Хъамболты Марат сарӕзта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй сахуыр кӕной цавӕр хуымӕтӕг ӕмӕ ӕдас хирургион процедурӕтӕн ис Дзауы поселочы саразӕн. Кӕд ӕмӕ специалисттӕ цӕттӕ сты хӕрзкуыстмӕ, уӕд сын хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа уавӕртӕ. Ӕнӕмӕнгыл нымайын, цӕмӕй Дзауы рынчындон йӕ дӕлбармӕ райса Уӕрӕсейы медицинон центртӕй иу, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Для того, чтобы работу организовать лучше, что нужно? Мы вот кое-какие вещи уже определили, но как вы считаете, один из вариантов, вот, допустим, очень хорошо Министерство здравоохранения работает с республиканской больницей. А если какую-то ведущую московскую клинику, большую, медицинский центр, посмотрим мы вместе с вами и закрепим за районом, чтобы посмотреть, как эта практика будет. Очень хорошо, что вот выпускник военно-медицинской академии Санкт-Петербургской, это практически один из лучших медицинских вузов. Здесь несколько человек есть, это очень здорово. Перспективы есть. Что для этого нужно, давайте, давайте вместе, дайте предложение. У нас есть биохимический аппарат, Да. и иногда выходит из строя. Было решение принято, конкретно аппараты определены. И мы говорили, в том числе вот, с главным врачом, о том, что ваши анализаторы будут заменены. Когда? В какой форме они передадут, мы пока не знаем. Когда? Когда, если нужно, давайте я подключусь. Но скоро снова увидимся. Спасибо вам большое. Ӕхсызгон мын у рынчындоны кӕй кусы ӕфсӕддон медицинон академийы взонг рауагъдонтӕ, зӕгъы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Бирӕты фӕнды сӕ ахуыр адарддӕр кӕнын ординатурӕйы. Хъамболты Марат сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын феххуыс кӕндзӕн. Мах хъӕуы ахӕм дохтыртӕ, кӕцытӕ исынц хорз ахуырад ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕстӕмӕ реализаци кӕнынц ам бынаты. Здесь у нас поликлиническая зона, здесь сидят наш доктор-травматолог, тоже выпускница военно-медицинской академии. Военно-медицинская академия – это уровень. Вы собираетесь в дальнейшем здесь работать? Да, но пока хотелось бы продолжить обучение в ординатуре. Те, которые какое-то время проработают, за них я буду лично ходатайствовать. Дзауы поселокӕн ис хорз потенциал, домдӕуы мӕн йӕ реализацийыл бакусын, банысан кодта Хъамболты Марат. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хъамболты Марат ма фембӕлд Дзауы поселочы цӕрджытимӕ дӕр. Лӕмбынӕг байхъуыста, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдӕттӕм. Уыдон та сӕйраджыдӕр сты фӕндӕгтӕ, пенситӕ, мыздтӕ, газификаци ӕмӕ ӕндӕр цардуагон проблемӕтӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг баныфс бавӕрдта, цадӕггай алы фарст дӕр скъуыддзаг кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Хъамболты Марат фембӕлд Дзауы поселочы цӕрджытимӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сты бирӕ хъуыддагондӕр цыфӕнды гӕххӕттыл фыст суагъӕтӕй ӕмӕ хыгъдон докладтӕй. Цӕрджытӕ дзырдтой, ӕрвылбон дӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Фӕндӕгтӕ, канализаци, пенситӕ, куыстмыздтӕ, хъӕууонхӕдзарадон техникӕ, бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуыс. Дзырд цыд газификацийыл. Кӕмдӕрты газӕй пайда кӕнынц, адӕм сӕ баиу кодтой сӕхи хӕрдзтӕй, бирӕтӕн та уыцы фадӕттӕ нӕй. Хъамболты Марат бакодта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ахӕм бинонты фарстмӕ ӕркастӕуа. Этот вопрос нас очень-очень доставал, потому что очень часто мы ездим, кто по больницам, кто по родственникам. Ардӕм куы рбацыдтӕн, вопрос номер один был именно пост. Там существенно удалось отрегулировать. Второй вопрос был газификация. Как у вас с газом? Норма. Махӕй бауагътам нӕхи тыххӕй хицауад нын иу сом дӕр ницы баххуыс кодта. Махмӕ сабрашаться кодтой зынаргъ лӕууы газласын. Мы перекинули трубу ушы фарсмӕ. Ӕмӕ сӕ адӕм сӕхуыдтӕг 35 тысячи ӕртымбыл кодтой. Если есть средства, то надо подключать людей. Я понимаю, что это не так легко. Вы перекинули трубу, это самое главное. Но, тем не менее, не всем, но те, которые уӕхӕдӕг сӕ хуыздӕр зонут, те, которые не в состоянии или никто не работает в семье, им надо в первую очередь помочь. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдӕуыд Цхинвал-Ручъы тъанелы онг трассӕ рухсытӕй сифтонг кӕныны фарстыл президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ууыл дӕр куыст цӕуы. Дзырд цӕуы фыццаджыдӕр ӕдасдзинады фарстытыл. Сейчас один из вопросов, который прорабатываем, я был и в Москве, это освещение от Цхинвала до тоннеля. Его нужно сделать. Дорога... Yes. А? Yes. Да. Я миллион лет об этом мечтаю. Я с вами поаплодирую, когда нам удастся это сделать. Ис рагон проблемӕтӕ дӕр. Районӕн абон нӕй ӕххӕствадат культурӕйы хӕдзар ӕмӕ нырыккон спортивон комплекс. Ӕнӕскъуыддзаг у централон канализацийы фарст. Хъӕуон хӕдзарад ӕмӕ фосдарды куыстӕн та хъӕуы ног фадӕттӕ саразын. С 91 года после землетрясения у нас нету Дома культуры. Давайте посмотрим, давайте. А депутата нет вашего? Через депутата давайте этот запрос ко мне организуем, мы его поставим на контроль. Это мы можем только вместе сделать. Вместе сделать. Очень многие подходят, говорят, мы вот, вы пришли, надеемся. Я тоже не волшебник, я не все могу. Я могу обеспечить, что воровать не будут или меньше будут. Чтобы те крохи, которые есть, они доходили до народа. Это вот принципиальная наша задача. Иунӕгӕй сымах ницы саразджыстут. Дӕ фарсмӕ куы нӕ ӕрбалӕууой, мӕнӕ ас адӕм иууылдӕр, уӕд иунӕгӕй ницы. Раст зӕгъут, раст зӕгъут. Ма уый тыххӕй зӕгъын, Иумӕ. Я вам благодарна, что такое отношение к образованию уже вообще все радикально. Можно прервать вас? То, что касается образования, у нас очень сильно изменится. Да. Очень сильно. Я к чему? Вот сейчас, почему кадровый конкурс и все остальное? Потому что не все чиновники того уровня, который требуется сейчас республике. Республика сейчас в таком состоянии, она не может уже тянуть этих чиновников, которые ничего не делают. Просьба, если есть такая возможность, техника, трактор, чтобы мог косить, мог делать, прессовать. Джауы районы на вынос Сельхозтехнику я уже запросил. Надеюсь, что-то поменяется. Хъамболты Марат банысан кодта, нӕ мӕ фӕнды ныфс сӕвӕрон, алцыдӕр иу бонмӕ кӕй рараст уыдзӕн, уымӕй. Афтӕ никуы вӕййы. Фӕлӕ алкӕцы фарстӕн дӕр йӕ дзуапп хъуамӕ уа ӕмбӕрстгонд. Абон саразӕн цӕмӕн ис, рӕстӕг цӕмӕн хъӕуы ӕмӕ дарддӕры къахдзӕфтӕ цахӕм уыдзысты, уыдӕттӕ. Бязырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон 19-ӕм августы Хуссар Ирыстоны мысынц 2004-ӕм азы ӕрцӕугӕ цаутӕ. 22 азы размӕ Тлиахъаны бӕрзӕндты уыд карз тохтӕ. Уый историйы баззад куыд 2004-ӕм азы хӕсты афтӕ. Уӕд 19-ӕм августы артиллерион цӕттӕдзинад рацӕуыны фӕстӕ Гуырдзыстоны сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхӕйттӕ танктыл бабырстой ацы бӕрзӕндтӕ штурмӕй сисынмӕ. Знагӕн рӕстӕгмӕ йӕ къухы бафтыд йӕ бацахсын, фӕлӕ гуырдзиаг лӕгмарты уӕлахиз бирӕ нӕ ахаста. 2 сахаты фӕстӕ ирон хъӕбатыр лӕппутӕ райдыдтой контратакӕйы цӕуын. Фыццаг цӕф фӕкодтой артиллерийӕ, уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйттӕ ацыдысты атакӕйы. Бӕрзӕнд хъахъхъӕнгӕ сӕм цӕфтӕй уацары бахауд Санахъоты Геннадий ӕмӕ йӕ бирӕ хъизӕмӕртты фӕстӕ амардтой. Сӕ бирӕ нымӕцмӕ нӕкӕсгӕ гуырдзиаг гарзджын тыхтӕ стыр зиӕнттимӕ лыгъдысты Ирыстоны зӕххӕй. Хицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы фӕмард 70 гуырдзиаджы. Тлиахъаны бӕрзӕндтыл хӕст 2004-ӕм азы Гуырдзыстоны ӕфсӕддон кампанийы рӕстӕгмӕ фӕсабыр ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй акодтой се фсӕдты. Уымӕн ӕмӕ сӕ Уӕрӕсейы къухдариуӕгад бафӕдзӕхста, ома сын фадат кӕй нӕ ратдзӕн конфликт тыхы ӕруаджы ӕрбӕстон кӕнынӕн. Республикӕйы хӕрзиуӕгӕн кусынмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм специалистты ӕрбангом кӕнын у конкурс «Фидӕны командӕйы» сӕйраг нысан. Куырдиӕттӕ исдзысты 25 августмӕ. 1000 адӕймагӕй фылдӕр ныридӕгӕн балӕвӕрдтой куырдиӕттӕ. Конкурсы фӕдыл бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны дарддӕр регистраци цӕуы конкурс «Фидӕны командӕмӕ». Ныридӕгӕн дзы регистраци рацыд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уый хорз ӕнтыст у ахӕм хъуыддагӕн. Регистраци чи рацыд, уыдонӕй 500 адӕймаг сты Хуссар Ирыстонӕй. 1000 человек для этого конкурса – это очень высокий процент, учитывая, какое население в Южной Осетии. Ну, по сути, Южная Осетия – это абсолютный рекордсмен среди всех государств, где проводились подобные конкурсы. Если брать процент населения, не было нигде процента выше, чем в Южной Осетии. Дальнего зарубежья участники, вплоть до Центральной Америки. Везде есть юго-осетинские представители. И мы видим, что подбирается очень серьезный состав участников. Из них имеет опыт работы свыше 65%, больше 10 лет опыт работы. И стаж госслужбы у многих из них более 5 лет. Конкурс у алы къабазмӕ дӕр компетентон ӕмӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕ ӕрбахоныны тыххӕй. Ныфс нӕ ис, адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон структурӕты кадрон резерв фӕхъӕздыг кӕнынӕй, банысан кодта Коцты лӕппу. Разные сферы нашей жизни представлены среди участников. Это и управленцы, это и юристы, работники медицины, здравоохранения, работники сферы просвещения. В общем, все, что нужно для Южной Осетии. Конкурс будет продолжаться до 28 числа августа месяца, первый этап конкурса. И принимаются заявления до 25 августа. Время есть, желающие могут попробовать свои силы. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдоны хуыздӕр специалисттӕм цӕттӕ кӕнынмӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ. Ацы конкурс иухаттон нӕ, фӕлӕ у стыр проекты райдиан ӕмӕ уагъд цӕудзӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Сейчас идет первый тур конкурса, это онлайн-тестирование. В течение примерно часа участник имеет возможность ответить на все пункты тестов, которые ему предлагает специальная программа. Это без участия людей происходит, это абсолютно автоматизировано. Никто не знает, как отвечает программа, как она фиксирует результаты. Это будет ясно уже только по завершении первого тура. Все автоматизировано. Поэтому нет никакого фактора такого, который бы мог вмешаться, и, кроме самих участников. Конкурс гом у алкӕмӕн дӕр Хуссар Ирыстоны хӕрзӕбонӕн кусын кӕй фӕнды ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕджы фӕлтӕрддзинад кӕмӕн ис, ӕппӕт уыдонӕн. Мах фӕнды ӕрбахонын уыцы адӕмы, кӕцытӕ цӕттӕ сты республикӕйы рӕзтыл бакусын ӕмӕ йын йӕ экономикон фадӕттыл схӕцынмӕ, банысан кодта Коцты лӕппу. Всем, кто чувствует способность к лидерству, кто имеет нужные компетенции, кто имеет опыт управленческой работы, ну, хотя бы 2-3 года, кто поработал на каких-то руководящих должностях. Ну и просто кто, самое главное, наверное, это вот условие, это чтобы человек хотел поработать на благо Южной Осетии. Потому что это все делается ради того, чтобы обеспечить опережающее развитие республики, поднять нашу экономику, наше государство на новый уровень. Конкурсы хайад райсыны куырдиӕттӕ ист цӕуынц 25 августмӕ. Йӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис ацы ахсджиаг проекты Хуссар Ирыстоны рухс фидӕны сӕраппонд хайад райсын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Физикон цӕттӕдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ куысты ӕмвӕзад равдисыны нысанӕн цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы рог атлетикӕйӕ уагъд цӕуы ерыстӕ. Сӕ байгом кӕныны официалон мадзалӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы официалон ӕгъдауӕй байгом сты 50 иумиаг ӕфсӕддон рог атлетикӕйы ерыстӕ лидзынӕй. Сӕ нысан ӕрмӕст тагъддӕр згъорджыты сбӕрӕг кӕнын нӕу, фӕлӕ ма службӕйы уӕнгты хсӕн физикон цӕттӕдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ къорды куысты ӕмвӕзад равдисын. Цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы командӕгӕнӕг инӕлар Иван Гребенкин банысан кодта нӕ дуджы физикон цӕттӕдзинады стыр нысаниуӕг. Хочу выразить слова благодарности командованию 58-й гвардейской общевойсковой армии за оказанное доверие в проведении чемпионата 58-й армии по легкоатлетическому кроссу. В наши сейчас непростые дни все мы как никогда понимаем важность спорта в нашей жизни, как необходима выносливость, как необходима физическая подготовленность нашим военнослужащим, выполняющим задачи в зоне проведения специальной военной операции. Поэтому, дорогие участники, я хочу вам всем пожелать выступить с достоинством в честной борьбе, выносливости вам, силы и, естественно, принести призовые места в свои воинские части. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады дыккаг нымӕрдар Ян Шварц куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕн стыр нысаниуӕг ис ӕфсӕддонты профессионалон миниуджытӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Сейчас на спортивных площадках наиболее ярко проявляются те качества, без которых невозможно представить нынешнюю службу в вооруженных силах. Это сила воли, выносливость, дисциплина, взаимовыручка и воля к победе. Известно, что спорт закаляет характер, укрепляет здоровье, учит работать в команде и не отступать перед сложностями. Мне кажется, именно эти качества лежат в основе высокой боевой готовности подразделения, надежности воинского коллектива и верности воинскому долгу. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ раныхас кодта спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл Хуссар Ирыстоны президент ӕххуысгӕнӕг, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунейы чемпион Зассеты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, згъорын кӕй у серьезон ӕвзарӕн, уый домы ӕрмӕст атлетизм нӕ, фӕлӕ ма фидардзинад дӕр. Каждый из вас носит военную форму и выполняет серьезные задачи. Здесь, на дистанции бега, вы представляете свое подразделение, свой гарнизон и друг друга. Помните, побеждает тот, кто умеет терпеть боль, кто идет до конца и не отступает перед трудностями. Действуйте уверенно, представляйте плечо товарища, если трудно. Покажите максимум из того, чему вас учили, и даже больше. Желаю вам провести забег без травм и пускай победит сильнейший. Кадджын мадзалы Зассеты Алан схорзӕхджын кодта цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы хӕххон цӕттӕдзинады инструкторы, уый ма у Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты альпинизмы кубокы фыццаг бынаты хицау. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хъӕбатырты ном. Мадзалы кӕрон ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн ӕмӕ уазджытӕн равдыстой цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи ис, уыдоны хъайтардзинадыл киноныв. Бӕрӕгбон дарддӕргонд ӕрцыд концертон программӕйӕ. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Александровы номыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддон кафт ӕмӕ зарды ансамблы артисттӕ райсом дыууынӕм августы сӕ аивадӕй барухс кӕндзысты Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сӕ репертуары зарджытӕй дарддӕр ма ис вокалон ӕмӕ инструменталон музыкӕ хореографион номыртимӕ. Концерты фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Дыууынӕм августы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн концерт Александровы номыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддон кафт ӕмӕ зарды ансамблӕн. 20 августа в 18:30 в Госдрамтеатре состоится концерт легендарного ансамбля песни и пляски имени Александрова. Этот коллектив является нашим частым гостем, и всегда наш зритель радушно принимает этот коллектив. И мы очень надеемся, что в этот раз тоже все с радостью придут и посмотрят на творчество этого легендарного, еще раз подчеркиваю, коллектива. И самое интересное то, что в концерте также будут принимать участие наши артисты, чем мы еще раз хотим подчеркнуть интеграцию между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия, между нашими ведомствами Российской Федерации и Южной Осетии. Так что ждем всех. Номдзыд ансамбль Уӕрӕсейы музыкалон культурӕйы у ирддӕр коллективтӕй сӕ иу. Уый театрдзауты размӕ рахӕсдзӕн уӕрӕх программӕ. Коллективы репертуары ис уырыссаг адӕмон зарджытӕ, классикон уацмыстӕ, советон ӕмӕ нырыккон композицитӕ. Мы каждый раз, приезжая на территорию Южной Осетии, стараемся выступить и для наших военнослужащих, и для военнослужащих Южной Осетии, и, конечно же, для людей, просто живущих здесь. Потому что, на самом деле, дружба между российским и южноосетинским народом, она историческая, она поддерживаться должна до сих пор, то есть как бы и в современное время. Поэтому каждый раз, приезжая в Южную Осетию, мы стараемся что-то привезти из программы национальной. То есть вообще по традиции в ансамбле Александрова любое выступление на территории городов, стран, не российских, не столичных, всегда присутствует в программе произведений либо на языке этой страны, либо авторства композиторов и поэтов этой страны. Сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы вокалон ӕмӕ инструменталон музыкӕ, хореографион номыртӕ. Артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фыццаг хатт не сты нӕ республикӕйы. В гостях я у вас уже не первый раз. Да, мы по государственному заданию мы обслуживаем наши военные базы, которые, вот, военнослужащих военных баз, которые расположены на территории Осетии. И практически каждый год мы сюда приезжали, поэтому на наших глазах цветет, развивается, расцветает Южная Осетия. Александровы номыл ансамбль у канд музыкалон коллектив нӕ, фӕлӕ ӕфсӕддон традицитӕ хъахъхъӕнӕг Уӕрӕсейы ӕфсады хъомыс ӕмӕ тыхӕвдисӕг. Ансамблы концерттӕм кӕддӕриддӕр ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм бахӕссынц сӕ зӕрдӕбын архайд ӕмӕ патриотизм. Нынешний визит совпал, как бы попал на момент между двух дат. Это 8 августа, День памяти и скорби, и 26 это день признания независимости Южной Осетии. Ну, задача любого творческого коллектива – это поднимать настроение и объединять, потому что не зря коллектив ансамбля Александрова назвали в свое время поющим оружием. Нӕ республикӕмӕ ансамблы ӕрцыд у культурон цау, йӕ нысан у хӕлар бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕхцонхӕссӕг уысмтӕ балӕвар кӕнын. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, Туаты Давид, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Дыууынӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуаисайы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 14. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.